Beli ayam Bangkok di peternakan terah juara, guys. Kemarin banyak yang bilang katanya ayam Bangkok yang baru aku beli itu kurang bagus, guys. Akhirnya aku beli ayam lagi yang lebih bagus dengan harga yang fantastis, guys. Kali ini aku belinya di peternakan khusus ayam juara, guys. Kebetulan ayam-ayam yang lainnya itu lagi dititipin ke tempat yang lain, guys. Saset-saset karena aku sudah suka yang warna hijau ini, langsung saja aku bungkus, guys. Sebenarnya ayamnya ini umurnya muda banget, tetapi karena aku suka lah, nggak apa-apa lah. Karena aku nggak bawa wadahnya, ini dibungkusnya pakai karung ya, guys. Kira-kira menurut kalian ayamku ini harganya berapa, guys? Tulis